Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. දැන් පිළිගන්න අප විසින් මේ ධාර්මික ව්‍යාසකයාගත්තා වූ මේ දාන වස්තුවෙහි අග්‍ර කොටස අප ශාන්තිනායක ලෝතුරා සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අනන්ත වූ අප්‍රමාණ වූ බුදු ගුණයන් සිහිපත් කරගෙන ධවල බුදු පූජා වශයෙන් පූජා කරමි. පූජා වේවා කියන උදාරතර චේතනාව සිතෙහි මුදුන් පමුණුවාගෙන බුදු පූජාවන් පැවැත්වීම සඳහා මහා සංඝරත්නයත් සමගම සාමූහික වන්දනාවෙහි යෙදෙමු. සාධු, සාධු, සාධු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Vandāmi te tiyhaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātumahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Ghanasārappadittena dīpena tamadansinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Gandhasambarayuttena rūpena sudinā pūjaye pūjanīyantaṃ pūjābhājanamuttamaṃ. Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ pūjayāmi munindassa srīpādasaroruhe. Adhivāsetu no bhante khāṇiyaṃ pariṇāmitaṃ anukampaṃ upādāya.